Does consciousness have knowledge of the person? ¿La conciencia tiene conocimiento de la persona? Consciousness is the only one that has knowledge of anything, because consciousness is that which knows. La conciencia es lo único que tiene conocimiento de cualquier cosa, porque la conciencia es aquello que conoce. So anything that is known or experienced is known or experienced by consciousness or awareness. Así que todo aquello que es conocido o experimentado es conocido o experimentado por la conciencia. What was behind your question? ¿Qué había detrás de tu pregunta? I'm not sure. Okay. No estoy seguro. Remember, when I use the words consciousness or awareness, I'm not talking about something that is strange, exotic or unfamiliar. Recordad que cuando digo las palabras consciencia, no estoy hablando de algo que es extraño o exótico o no familiar. I'm simply speaking of the very knowing with which each of us is currently knowing our experience. Estoy hablando del conocer con el que cada uno de nosotros estamos conociendo nuestra experiencia. Something is knowing your experience now. Hay algo que está conociendo tu experiencia ahora. Your thoughts are being known. Tus pensamientos están siendo conocidos. The sound of my voice is known. El sonido de mi voz es conocido. The sight of this room is known. La imagen de esta sala es conocida. We are aware of it. Somos conscientes de ello. With what? ¿Con qué? Whatever that is what I call awareness or consciousness. And the common name for it is I, the knowing element in all experience. So, Lo que sea eso es lo que yo llamo conciencia y el nombre común es yo. the knowing element in all experience. El elemento conocedor de toda experiencia. So I'm not talking about something that I have some special knowledge of or privileged access to. Así que no estoy hablando de algo a lo que tengo un acceso especial o privilegiado o conocimiento especial. I'm just talking of the very knowing with which each of us is now knowing our experience. Estoy hablando del conocer con el que cada uno de nosotros conocemos nuestra experiencia. What could be more intimate and familiar and well known than that? ¿Qué podría ser más íntimo, familiar o mejor conocido que eso? Is anyone not currently having the experience of being aware? ¿Hay alguno de vosotros que ahora no esté teniendo la experiencia de ser consciente? All that has happened for most people is that the simple, non-objective experience of being aware has become mixed up with the things that we are aware of. Lo que ocurre a la mayor parte de las personas es que la simple experiencia de ser consciente, de conocer las experiencias, ha sido mezclado con aquello de lo que somos conscientes. In the same way that during a movie we could say the screen gets mixed with the colors of the movie. Del mismo modo que podemos decir en una película que la pantalla se mezcla con los colores de la película. And because of this mixture of awareness with the objective qualities of experience, Y es esta mezcla de la consciencia con las cualidades objetivas de la experiencia, awareness seems to become temporary, finite, separate, limited. que parece que la conciencia se hace temporal, finita, limitada. In other words, our self-awareness seems to contract into a temporary, finite, separate self. En otras palabras, nuestro ser, la conciencia, parece contraerse en un ser separado, limitado. I don't remember. It's okay, it was fine. All I'm trying to do is to extricate
the experience of being aware from everything that we are aware of. Lo que estoy intentando hacer es separar la conciencia de ser, la experiencia de ser conscientes de todo aquello de lo que somos conscientes. All I'm trying to do is to show you that the screen doesn't share the limitations of the characters and the objects in the movie. Lo que estoy intentando mostraros es que la pantalla no comparte las limitaciones de los personajes y objetos de la película. The screen doesn't have to be made free, it doesn't have to be washed clean La pantalla, of the movie. la pantalla no tiene que limpiarse, no tiene que hacerse libre de la película. The screen is by nature colorless. La pantalla es, por su propia naturaleza, incolora. Likewise, our essential self of pure awareness Del mismo modo, nuestro ser esencial de la conciencia doesn't pura have to be made still. no tiene que hacerse, It doesn't have to be stilled or purified. no se tiene que acallar o calmar o purificar. Its nature is already colorless, open, empty, without limits, without qualities. It is already infinite, eternal. Su naturaleza ya es incolora, sin límite, eterna. We don't have to work hard or meditate for decades to liberate awareness from these superimposed limitations. No tenemos que trabajar muy duro ni meditar durante décadas para liberar a la conciencia de sus limitaciones. All that is necessary is to see clearly in one moment of clear seeing that the knowing with which you know your experience is already free of the limitations of all experience. Solamente es necesario en un momento ver muy claramente que el conocer con el que conoces toda experiencia es completamente libre, ilimitado.